Қытайдың Шанхай қаласында сәулет өнерінің ерекше туындысы жаңа ғимараттың құрылысы аяқталды. Мұнда бой көтерген екі қабатты үй төңкерілген қалыпта салынған. Шатыр мен жер тіреген үйдің ішкі жиһаздары тіпті ыдыс-аяқтың өзі де асты үстіне ақтарылған. Құрылыс 5 айға созылған. Қазір ғимарат дайын, саяхатшыларға есік ашық. Үйді көру құны небәрі 5 доллар. Тек ол үшін қонақтар үйге әдеттегідей есік арқылы емес, жоғарғы терезеден кіреді. Айта кетейік, осындай төңкерілген ғимараттар АҚШ, Оңтүстік Корея мен Польшаның туристерге көрсететін бетке ұстар құрылыстарына айналған. Маған жуынатын бөлменің безендірілуі аса қатты ұнады. Бұл заманауи дизайнға ұқсайды. Кіріп қалғанда басыма су құйылып кететіндей болды. Ерекше сезімге бөленгенім рас.